Sema genge igama lam ndingisevisi umayela amantombazana xa enibiza athi afuligqweze Joti. hayi igama lam ndingisevisi umayela amantombazana xa enibiza sebenzisa alphabet zibembini bathi ame Q T kwintombi ziyamlandela kodwa mfana uyabaleka. And we are back with another segment. Le segment ithi what's on your feet. Igama lam ke besenelivile masive ke bhuda. Yeah. Masive lakho igama. King Paul. Yo. 7. Yo, guys. Welcome to another episode, guys. Come on, Pendile. Bambizo tapira bantandai. Ekalela. Hlele mafsivestu. Style on. Nakanjani Khotbani. We're speaking about everything that is trending right now. Umzekelo. Into ye-gospel artist etrendayo right now. I think it's trending more on Facebook. Igama lakhe nguXolisa Kwinana. Yeah. Can you share bangaba kwenzeke ntoni? But, bruh. Why? Guys, share bakwenzeke ntoni? Okay, Davuma party. Why, man, always good gospel industry? No, not good gospel industry, like good Christianity. Yeah. Always there's a scandal every time. Yeyiphi esinye isikandalo? I've seen nuka basothetha ngayo lena yabantwana bancinci Yeah. batshatiswayo notata abadala. Yabona. Bro, that's bad, bro. But just to answer your question, bro, zama follow a story, yes, but the first spaghetti, and I'll try ukhangela sources zam ezingcono. Esisika Kwinana. Kwinana apparently abantu already sebe deep kwesa story. Yeah. And if so kathiwa I read the story siqaba ndingafuna source. I'm not sure it's a neighbor. Yeah. Ubhala statement or on a comment bana caba kudala shem ugirl Ude wathetha and stuff. yeah udwathetha Yeah. because udala emsizela ngesikhalo sakhe and Lilonke bemva xa ekhala. yes bathi udala Yeah. bemva ekhala but besibuza umbuzo uba uza nini efront uyabona. So xa ndizama And ufunda if belifunda kakuhle into ixela ukuthi sike wathi besingazokwazi ukuze front yena engazanga ndithi itsho laa nto yes so now caba udyala athiwa nguFifi. Yeah, uFifi elihle gubivu. Yeah. So caba and uthiwa idala futhi lesenzeka lena and kudala abuse umjida kakhulu and Allegedly, yeah. and they should comment and uthiwa akondlile abantwana and imqale esona umntwana one esafika emtshatweni wakhe. I think some week bamphazami and now ugirl uthetha like a shame now akasenamthetheleli because also abazali bakhe. Yeah. That's very bad, bro. And that's one of the things ebebethethe ngazo ngumama lo cabanga ukugqibela xa ncinga uswelekileyo. Yeah. Ba esithi sangamsupporte ngokusweleka kukamama. Then I think there was a statement, ne? Esikhutshwe nguKwinana apho dispute loo nto yokuba azangamsupporte ngoba uthi washiya imoto yakhe bangabamba itransport family incede endlini and all those things and wathenga negrosari xa ebala phana. Nakwezinye izinto wabhatala ne-funeral parlor if I'm not mistaken. Do you think that's enough for wena ushiya imoto mhlawumbe onto ushilayo kwi-funeral kamamazala wakho? Yema andikuva Daphira. To think enough into yoba ushiya imoto Okay. and Take a grocery. take a grosala Okay. yabona, Bhatala i-funeral parlor. ubhatale i-funeral parlor. Okay. Do you think enough for kube kungcwatywa umamazala wakho? Yeah. Ndikuva. So mandibuze uba zizintoni ezinye mhlawumbi ekufanele umjito ezenzeka. Bro, this thing is not about money. Okay, it's about emotional support. It's about ubukhona bakho. Okay. And xa kukho umcimbi kowenu uexpecta umfazi wakho naye abe phaa kwabanye amakoti. Yeah. Akotize phaa kitchen phaa yena Okay, clean up, do everything. Abe khona abe lapha around as umakoti wapha okamayela. Yeah. Uyabona? Yeah. So this thing is not about money. Just umbona i-presence zakuba okay nabo umakoti balapha ekhaya and Ukhona umakoti naye. ukhona umakoti Yeah. wafika. Okay. This thing is not about money. Although get bakhona you. bazavela abantu befamily. Although sometimes umfake umama wakhe embuthweni. Okay, so obviously umama wakhe usembuthweni. Yabo. So yena umjita usupporte financially, not Financial emotional. ngemoto. But umfazi udinga wena bra. Yeah. No.
Yeah, ke ngoku lena leyo mbetha ke ngoku. Yo, that's wild. Bona le allegation yokubetha, that's very wild. To be Kuba ke honest, ngoku umjita yena uthi le picture itrendayo ngoku. Yabo, adumbile kuyo. Babengekadibani ndawuthi umamela. Xa ezithethele nomjita uthi babengekadibani pha. but yenziwa nguye. Uthi kwakukho ingozi. Enoba ingozi le ntombazana yayikuyo okanye I think ngathi yayingozi, I'm not sure. Zakhe ndihambe ndoyifunda la way. But mna on my side, I think ndingafuna umamela mna fethu mna. Both sides. No, I think both sides so far kum. Okay. Andiqondi umakhelwane ukusona lo mhlobo umakhelwane wakho akade axoxe ngawe. But are we sure uba ngabomakhelwane nyhani lo bethetha Bra pha? umntu onesibindi sothetha lo way. Yazi bra xa seyifikile imini yakho. Uyaqaphela laa mntu akasengxakini laa mntu la. Uyaqaphela laa mntu lo uzawube witness ecourt. So do you think angaxoxa nomhlobo ngento enje? And yaba kukho i-celebrate in between phakathi. Okay. So I don't think so bangaxoxa ngalo mhlobo fethu ubana angathathi ubana kudala ibukele. Hey, but people can lie though. I'm not saying lo mjita. I know, bra. Umakhelwane. But even ogelo fethu so saxoxa ngalono fethu. Yebo wanxiba yebo attention ayifunayo, yebo attention ayifunayo. Yeah. Ngoko enough xa siba ade axoxe ngalona ba uya abuse umtshatweni wakhe. And akuba mhlambi uthi uyi-serial cheater Yeah. ube kuthiwa unomona wokuba mhlambi efumene omnye umuntu akho nto ya-cheating ndiyivayo. But there's something ndifumeneyo. And I was so shocked. Asinothi lo mama ne wenza ezi allegations uzinziswa kukuba enomona kuba imuva nabanye abantu bani umjita ukwinana. Asinothi mhlawumbe umuva like ngumona lobangela uba makenze ezi zinto or something. Lena vithetha there's something endiyivileyo. One of the comments. Okay. Zabantu and you read a lot of comments. Sometimes uba curious. They were curious. And ara ndamthanda umjita kakhulu sham ndiyamama umculo wakhe. Yabo. But there's something enena curious ukuyiqalela ndithanda ngasazi story wakho ngantoni. Okay. But xa trend anaba kuqalele bathini. I've seen picture qala zika girl as trend and they about kuthethwa ngabantu. Yeah. Then athuka abantu xhume pictures kaXolisa and now abambethukisela kwenza ngantoni wesindwe nomshiti. Now I have to khangela i-sources ba guys kwenza ngantoni. Yeah. And sometimes ubuza ku-comment okanye inbox womntu kwenza ngantoni. So now I've seen uguy and aba kuthethwa into zobu-gay phakathi. Whoa! And bra like no man kwenza ngantoni apha. Allegedly. Kwenza ngantoni? Yitsho it apparently. Yitsho. Apparently. Ukwenzela into yoba singabethwa ngelo suthi. Yeah. No, fethu. Andazi unyani bayo. Yabo andazi unyani bayo. Otherwise besayiphana like no man. Hayi fana ukhaya imali welena. Yeah, kondifana nomntu yona bra. Then and kuba nami first thing endiyibonileyo apha yonke le trend yakho bekusithwa na post le picture enje la nkosikazi and stuff and I'm like yo this guy mbethe wanje mandihambe mandiye ku TikTok ngoba ndiyabona le video le picture ithathwe from TikTok. Yabo mandihambe ndiye ku TikTok ndiyo search le account xa ndifika pha 2023 ayabhalansa ngoku ngoba kumingqondo yam ithi aba bantu bathethayo pha ku Facebook bathetha ngathi yinto eyenzeke ngoku but le into postileyo sika 2023 yabo. But i-comment kaFifi yanini ndive kaloku mkhaya. And I'm like dideske ndiyithethe no Emihle bangaba kukho 2023 apha athi kukho lena ke ngoku recent i-comment le yayenzileyo uthi ndiyabona ke ngoku mna ndishiyekile ndihambe ndiyofunda ke ngoku elaa xwebhu lokuba andiyazi after umntana wakhe i-second born and stuff yonke ezaa nto zenzekileyo. I'm like okay, which means as much as picture ingezizo ezangoku but they reflect kule nto yenzeka ngoku. I don't know if you get what I'm saying. That's right, bro. It's deep. Let's hope ayonyana. Otherwise whatever. Another thing eyenzekileyo I think over the weekend during the screening at theater
kwi-Final Destination i-horror leya uway ceiling. Screen? Way ceiling. Oh, okay. Uwele ebantwini. Final Destination i-horror leya. Kushuthi movie yayo. Bekuyobukela imovie yayo ibiphuma. Final Destination, a new movie. No, ngo-6 lo. Andiyilandeli. Because I think phela ku-5. So And I'm like, ke ngoku uThixo akazithandi ihorror. That's what I thought ke mna ke ngoba kaloku yonke into uThixo is against fear. Fear is from the devil, right? Yeah. So xa uzaba nefear ungumntana kaThixo, yabo? That's too much, man. That's wrong. Yabo? So ukuwa kwala ceiling ukhansilisha lo moya wefear siubukelayo. That's ingqondo yami ndithathe as a director, as a Christianity. La movie ngayikhupha man. So As a producer. yenziwa Such as a producer mhlambi whatsoever. asoze kuba we are planting fear engqondweni zabantu. Yonke i-horror movie nje Athi ugqibile bra iyobukelwa ngoku izawupublishwa. Yeah. After ilonto Yeah. So bitrende ke ngoku lonto bangaba ku-screen sayo yayo le movie kuye kwavela kwawi-ceiling and icapha bakhona ba-injured and stuff but andivanga mntu uba kuthiwa usulekile. I'm not saying ukho mntu usulekileyo okanye akakho but andivanga nto yokuba ukhona osulekileyo umntu. So that's about it. Anophinde ibukele futhi. If bendipha cinema, anophinde ibukele futhi. Ne? Anophinde ibukele. What did you take from Donald Trump with Ramaphosa meeting USA? No, I think for Tlavele, it was about business. Okay. It was a business meeting. More than clearing the genocide. Lando, it was not about Umalema. According views, I'm sure according to my understanding, I think it was not about Umalema. Umalema, it was just about Kuku Tugisa ngaye nje. Yeah. I-focus bengathi ingaye but ayikho ngaye. Njani? I feel like if it's umzekelo I've already called out I'm not sure it's a journalist. Umalema njani ukuthi Malema i-target ngoku? Yimi ndavuma. Okay. Other pictures. Utshaywe lapha eSouth Africa. Nangoku esizalisa se-DR Congo. Yabo. Ayizwa lapha the pictures eziyana. But kuthiwa phakathi zalapha. Lamchita bra very misinformed. And phakala meeting liyana why you president ehambe nabambe business. Ebene ku business mengwayela qala. Ebengahambanga nabo abantu be-business. But uba invitile fondini. Akaba-invitanga abantu be-business. If you following the story very well, you'll find out uba uDonald Trump nguye ofune eza golfers ngoba ubazi ngegolf and uTrump i-friend ka-Hubert. Bani? Yes, I know. Bani? Johan Rupert. Yabo? So babize ngokwakhe aba. Mna into endiyiqondayo bangaba ngexesha babizayo. It was a business meeting bra. Ndive tapera. Ngexesha biza athi makaze naba. Ebebala kuba be-white bezi-Afrikaners bazawuthi xa on national TV, international TV actually, yeva njengangoku uba bazawuvele bathi ikhona i-genocide since be-white they're experiencing it nabo eSouth Africa, of which yonke nto bibubuxoki from the get-go. Nabo bayitshile uba ngaba i-crime ijongene nomntu wonke le nto ayonto i-based kubo. As much as bayikhona abantu bra bekhona Elon Musk. Yeah. Bephaya. So that is why it is believed business meeting bra. Uchita orana i-America not Donald Trump. Something With Ramaphosa. Something nalapha. Ngubani uphethe ke ngapha? La Stellenbosch. Ngubani kaloku? uRobert. Udingwa nyani uphethe? Siphethe nguye nalapha. Ne? Siphethe nguye bra. Damn. So something, but I feel like a business meeting there. Yeah, bon. A business meeting and kala Rupert yena qala beyawa oba khona Elon Musk phaya and bezodibana nomchitha. And I for sure nabeyazi ba naye uzofuna ufana naye this side. Yabo. Ufandwa njani? Like ufuna ufaka lo Starlink. Bona but wadinga bona I think bona it was just it was a meetup for a business. If you remember in statements ka president before about in South Africa. Yeah. What? Xa idibana noTrump uzamenza noTrump
Bambuza all the question at tin. Yeah, ndiyayibona video. Yeah. Xa ifika ngapha yonke loo nto ayikho yonke loo leyo. Uyabona? Ayikho yonke loo nto leyo. Uyabona? Ayikho everything yonke into yashift. Akangafumana nechance yothetha ncam. Oko besixa usuthetha whips. Exactly mfethu, uyabona? So ndiyafuna ukuthi mafethu balawe mane, and if qaphela phaya akhona point abaphume nayo uba i-meeting bikantoni. I fail to understand why would you invite okanye allow a person inside your home emva koko ufuna clarification yalento itrendayo okanye yalento wena uyithethayo. Understand awuhlala South Africa. Bize president of South Africa. Why would you not listen to lo mntu urula le country? Yeva? Uba uthini ngalento uyithethayo. Wena uthi esithi lo mntu there's no white genocide. Uthi gqibeni uba I have proof. Here are the papers. All horrible deaths are happening in South Africa. All farmers. Kuthiwa kumjide bangaba ne-black farmers nazo kuthiwa no abantu abazi-farmers abaninzi it's Afrikaners and stuff, and I'm like the way umjida ebe-expecte uba kuzokwenzeka la way benze kuZelensky. Yeah. But to my surprise, Godman, ukuba i-USA is still granting i-refugee status to aba bantu base-Afrikaners bathi bakwi-genocide apha ba-targeted South Africa. Is still allowing them, even after a meeting no president over. I fail to understand. What was the point of the meeting? Induna Pumena. If first meeting since in president, to president, but now to show to maybe business meeting, Leana. Business. Make suppose balindile qala atele romani no president qala. Yeah. Then gonna pay vegin, then at bonke as a business. Yeah. That shows you be business meeting akasiqalele. Damn. Yazi into yonke le nto before sidlule into enixozileyo ukuba umnye umuntu otrenda gqithi kule nto idibene nalento kaTrump ile minister of international affairs kuthi hayi idlela nje imali ye-state le chef yabona nikuseyenzayo ngoba akangathethi muzinapha lamula kanganikeze chance pha pressure kunzima ubona Robert hayi ukhulile ngoba nomalema naye no but this statement rasisi wekhosathu but bayabuza abantu befuna ntoni pha kula meeting even Tom president ebefuna ntoni ingenaphi ikhosathu pha nazi into beyibuzwa ngabantu kaloku uthetha abasebenzi kalo abasebenzi zeni-farmers kuba bengabasebenzi ndiventure business meeting leya mna ndibone iSouth Africa ebiyofuna ii-investors more than ukulungisa indaba ye-genocide. That is what we business meeting first. Ne. Qha but anaba bafaka njalo igama kaMalema. Okay baphathi bengicela ni-subscribe ni-comment. Hayi ngekile. Basingena kwezamakhosi afelile ukungena kwi-top 8 nokudlala kwe-MTN 8. Afelile dismal. I'm a Kaizer Chiefs fan, but hey, kuningia. Hotman, what are your thoughts? But bencinga ntoni na first? Yeah. Ne? Bencinga ntoni? But it was the chance we had a huge advantage yokungena kwi-top 8. Do you think it be problem kun? Forwards, bro. That's all I can say. Koba, if business strike, I think nobody single number 2 uba asingo number 1 with many chances as in a game. You guys created a lot of chances. Bra, if you watch matches, you will see ubangaba. Apha ingxaka ngocoach. I think ndiyafuna ucoach umblame. Ndiyafuna players blame coach. Awona players. Okay. Unape okwafika kuChiefs unape akanayi first 11. Yeah, akana starting 11, yeah. Nathi imbethayo. Change. Nathi imbethayo. So i-players akafethu as there's bond, as be i-combination, yabona. Siyabo okay in front, okay. Sinodube nobani. Duba, asinayo Dube thina. Bani? Duba. One day Duba. One front leyo. Yabo.
lo Dupreez nobani nobani umjida wami lo Strike Morris. Morris Noba ngahamba Morris. no bani lo mjida bani Lilepo. That's a lot of players, bro. Lilepo uyangicapukisa. Lilepo has a beautiful njengoba li-left kanti li-right. Beautiful game, yeva. Cha umjida akana sense of urgency. Noba kuthwani, noba kuyabalekwa, kuyaleqwa, uyaphola. But Onesitele siyi-1 sodlula iplayer soyifaka ngapha evokena phumbi kwelicala. I fail to understand the strike esingekho creative. Futhi une-tendency yoraya ibhola ayophuma nayo. Unbeaten ngoba udlala kwaSkhota. uSkhota ngumuntu wayebaleka nebhola ayophuma nayo ecaleni. The only person owenza sense ku-setting 11 sakhe nguSolomons. Of which Solomons is full of mistakes. I can't run away from that fact, but I have to say my guy has improved. Also, Cross is improving, but now he's full of mistakes. Uyathanda bayibroke at times. Yeah. uSolomons, I love his game. Uyabaleka umjida. Injini yetekisi nyani unyanisile amapensela xa sitsho and umjida uyadlula like uya-overlap. Yeva? And uyakhaba ngoku tshanje ngoba kwi-match yethu yokugqibela against iPolokwane City uhithe ipole 2 times. Yeah. 2 times. Yeva? Ibuyele lento ndithile kwana loba kuyokhaba i-right back. Mafethu ubaba ndikhosha Chiefs. Bene dlala 4-3-3 fethu. I changing the formation. Mamela. E front fethu. You put ulandu ke front. uDupreez ecaleni. Yeah. Nolilepo ecaleni. Okay. Apha ku9 sadodla sabane lentwana uDuba. Okay. Okanye mbala la Baron ngapha ucingo. Chivaviro. Chivaviro yeah. Omnye wabo. Uqasha omnye wabo. Not a better option. Between those two. Chivaviro is like hiring Sautina. Hire usign a defender for my score. I don't understand that guy. Bagathi you can play like uChabalala. Umdu. Brilliant. You play with Ulanduka Ucele. Okay. You can play also Castillo. No Castillo law. Yeah. Just badla sephaya. Umthetho kanti uyadlala naye. Even umthetho can play umthetho. If ufaka umthetho kuphela. Umdeni I'm not happy with uSereno. I'm not happy with uSereno attitude first of all. Uzas cost the entire season ngoba he will be full of cards. Yeva? Noba kabuyanga ngokwami. Noba uthe terminator I don't mind. Yeva? Ngoba umjida uzawusenzela ingxaki. Uzadlalisa si short. Umjida yakwazi ungena let's say 65 angena ngo65. Angena ngo65 umjida uzosuza ngagcola ikhadi. Kuzawuwa pha uDuba. Baye bonke pha but yena uzawuphuma kuzawuphunywa naye. Yeah. Because izinto azithethayo singezizwe ngo-ref. Yeva? I think any problem iqale kuwona after kulimale uDokley. Yeah, back. Yeah. Yeah. Iqale phanye problem kona. Because when you pick up akakuhle, I don't know what happened. But no man, I don't want to say ingxaki iqale apha. Ingxaki okokuthi biphambili, to be honest. Ngoba opportunities are there. Opportunities are there. Cha asinayo opportunist. Umuntu osebenzisa amathuba asinayo. Bra. Into esinazo zinjini azibaleke ezanto ziphambene. 2 times. If it to praise first, they can pay in fit. Akaspana proper ya. Yabona uLilepo one of the things mina endazi-notice kukuba mabangambeki emacaleni. Umdidi famfaka phakathi bamenze center forward. Utswempu umzekelo jonga amagoli akhe le yi-goal of the season yalenyanga sisuka kuyo ngubani ngoku uMay le nyanga sisuka kuyo goal of the month goal of the season goal of the month. Do you notice season ne goal of the season sorry yabo xa umjida uze naye from the side yeva wangena naye phakathi naphakathi ngoba yazazi bu comfortable liphi and ubukhali indawo wangena naye sahamba naye and I'm like possible yeva kanti umjida uyazazi ba ufeke kwakhe phakathi naphakathi he's aiming for a ball and wahla a net yenze 2 times 2 goals similar way of goals suka naye phaka kolacala adlaliswa kulo akayo isigwelisha kavela pha boxing evele emacaleni ufuna uzapha phambi kokeeper and I was like nomthinga bayamgqwetha lo but uyanikezwa napha uyaqhophaza manje umjida
Nokuthaba ucele kodwa uNtsuku umuntu ucele. Yeah, that's one I don't about understand why engabizwa esquadini. ingxaki problem. If Ingxaki ukhosha problem. if ukhosha wena ebemfaka qho Yeah. ematchini egqiba imatch. Okay. Then now you took something else. That's why ukhosha iplayers emkhoshoni akagqibisi match. Yeah. Yeah. True. So the only person onothi ba hayi unaso skipper for now Yeah. ngulo keeper wena. Peterson. Not Peterson. Uvuma. Uvuma. Akasakhipha Uvuma. Kuba phela season. But I don't think uyabuya lapha. Moyisile lapha. Uyawukhipha nje phoku South Africa nje bebiziwe ngoku. And phela contract yamko keeper wena futhi. Omphi. La bala keeper wena wami lo. Beside uNtwari. Untwaro uyahamba Untwaro. Yeah, maka. Ubavu. But when bakhipha bamnikeze chance man. No, Peterson, I'm not sure how Peterson ngathi aphele contract yakhe. For sure bazamrenyusha ngocoach lo. Iyacoacha la Jeb. Peterson. Iyacoacha la Jeb. Masidlulele kumgcolo landelayo. Benibukele igame ye-Philadelphia kunye ne-Inter Miami. You know, both of us are Messi fans. So ibedlala pha, I think it was past 1. Impossible guys bro. Ukhi free kick pha. Oh le kabese. Ndibona ku shots. Mamela. Letsotsi ime pha kwi-wall ka goalkeeper we-Philadelphia Union. Babekiwe pha iyangqona la tsotsi. Ithi hit me sayidlala lapha everyday. Hit me. Yeva itsho kubani? Lilonke ithi betha mna ngoba inethi awuzoyifumana. Yeva bethu Messi inturunturu yayongena. Bethu keeper wayincama. Wadla inethini. Yeva xa ndifunda i-comments are always interesting. Xa ndifunda i-comments zithi comments le defender ithe hit me uMessi wathi you are not the net. Mfoko bet ibhola enethini. Cool that guy too. Cool Barcelona these days man. Mascherano is not doing well. Mascherano uchithe iplayer pra umzeko Robert Taylor. Robert Taylor was playing very well and was like omnye we few players was understand uMessi. Yeah. Inter Miami. Chithile. I don't know by injongo yakhe ndifo ukuthi Di Maria naye ungathi uyojoina uMessi. Yena nje stories but I'm not sure bonyani bazo. Yeah. Uthi mara udlala ndo kanqala ngo. Udlalela iBenfica ngoku but ingathi belile ngathi game yakhe yokugqibela lebesandoyidlala. Njengo Modric bedlala imatch yakhe yokugqibela Real Madrid. Yo. One of the legends of Real Madrid. Bani? Modric. Oh yes. Yeah. But naye ngoba nakhali ayengapha yazi Inter Miami. Ne? But phando ijongile ku sign Barcelona legends. Not ezinye club ngoba lo Kevin De Bruyne benimbawe lapha. Kevin angaya manje kuwe emthando Messi. I think uRonaldo ungathi uhamba ku Al Nassr. Uza Casablanca. Ikhona into etsho ngoba neCasablanca ikhe yaposta ivideo kukho iflag yePortugal ePapai and stuff. Abantu ke badibanisa 1 no 2. Bangaba maybe he's signing for iCasablanca. Because uthiwa yona infrastructure siyamloan qha. For le FIFA World Cup. Angeke afford mhlambi. But umjida kube funa uba ku spotlight and yamazi sesinayo umjida spotlight. But I don't think it's a good signing. Ne? I don't think so. Why? Ronaldo futhi udlala yena. Yeah, it's all about goals. Akadlalile team 1000 goals. Akakhathali uba umjida ba iclub indown as long as yena ekorile yena. Ronaldo futhi noma score twa team yakhe yatyiwa 5-4. But if you like 5-4 kula 4 ukora 3 goals. We happy yena. Uyafala team. I think the only cup afocus kuyo in a World Cup. Ayifuna recently goal. Sensitsho angajonganga goals kuyo. Ngoba andikambona i-top goal scorer ku World Cup. Ingxaki lokho udwena abantu kwaba and abantu kwaba abamcenganga. Is Portugal. Simcenganga esiya. Yamkhumula uBruno uRonaldo thathe penalty emeka kuhle. Wafika uBruno wakhaba la free kick. Yeah, free kick. Yeah. Wayikhaba uBruno. Bena la weke na ngathi 1 2 avula imina athi wafika uBruno wayikhaba uBruno wayiphosa la free kick. Warumsito. I think ibiki FIFA World Cup.
2022 Yeah. apho wenze ngathi uhedile wahamba uyocelebrate su kanti akayitashana itacha lapho. Ndikhumbula lapho. Ronaldo fans, you'll continue to defend. That was the greatest show. Kumnoma penalty. And besandokore uphosa ipenalty futhi kule last game yakhe waphinde wakorelinye. Okay, ibe show yethu ke leyo entsha esamane sinivezela yona. Qho ngeveki igama layo What's on Your Feed with the SP show host igama lami ndinguSivuyiso Maye. Lamantombazana xa endibiza sebenzisa alphabet zibembene bathi I'm a Q T. Untombi ziyamlandela kodwa umfana uyabaleka. Buddha, sign out. Yeah. See you guys next time. Atibana. Piero. You never give me a hot man. Ito na nakita ko sa Iba, fun. Fun. Iba.